dauh dorn njiec taux naaiv baamh gen tengx mienh tengx zuiz, weic zuqc ninh gengh korv-lienh haic mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh duqv gorngv mbuox liuz mbuo, mbuox liuz mbuo, maaih maaih lauh ninh aengx hnoi dauh gaamv nzuonx daaih. Dorh dongh sienx ninh mbuo deix mbuo doic gorx yiem, caux ninh nzuonx jienv, ninh yiem tin-dorngh. Yiem sienx mbuo baengh orn nyei cing-nzengc dorngx, cing-nzengc dorngx, maaih bun baengc, maaih zuqc nzauh, maaih buonc hnyouv. Mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv Yesu benx zuiz, bun mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou mbuo gorngv in and out oc. Weic zuqc mv deix i ziex hnoi nor mingh gaax in and out nor, auv yaac haiz mv nangc oix, fu'jueiv yaac haiz mv nangc oix oc. Dongh baav naaic mbuo haiz ngorc haic hamburger oc liuz nor, haaix zanc yaac gorngv nqemh mbuo mingh nyanc jienv, mingh nyanc jienv naaic hnangv. Nyanc gau mbuo zungv horpc zuqc nduov lose weight oc, on diet fai mbuo zuqc goux longx mbuo buonv-sin, mv baac mbuo haaix zanc mingh nyanc jienv ga'naaiv oc. Liuz yaac jangx taux gorngv mbuo naaiv bieqc siang-hnyangx cuotv siang-hnyangx oc, liuz daaih hnangv nor in oc, out of 2018, in of 2000, coming in oc, bieqc 2019 oc. Liuz mbuo mangc Ging-Sou, mangc Ging-Sou yiem ndau wuov Maako Sou, the book of Mark, chapter 4, verse 35 to 41. Liuz chapter 35 oc, yie bungx ndortv mingh liuz verse 1. Liuz mbuo mangc Ging-Sou yiem naaic, ninh mbuox mbuo gorngv, dongh wuov hnoi lungh maanz-hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx, Mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv ndoqv aqv. Ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh, bieqc Yesu zueiz jienv wuov poux nzangv. Dorh ninh mingh mi'aqv. Aengx maaih deix nzangv gan jienv mingh oc. Mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc gormx nqongx bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Mv baac Yesu yiem nzangv-ndiev nzomz jienv nzongh daauh m'njormh. Sai-gorx mbuo, sai-gorx mingh heuc ninh nyei, heuc ninh nyie yaac gorngv, Sai-Diex aah! Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Yesu jiez sin daaih hatc, hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc, Dingh aqv. Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx? Sai-gorx mbuo gengh gamh nziex haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv laanh mienh haaix dauh orqc? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Liuz faah ziepc zaang da'yietv yiemc gorngv mbuox, Yesu caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn taux Gaa^laa^saa Deic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux mv zeiz i sic yiemc Ging-Sou naaiv, dongh Ziouv Yesu oc, ninh zoux gau gong, zoux gau bun horngh nyei gong oc, maaih mienh camv gau gan jienv ninh, gan jienv mingh, ninh kouv daaih. Ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo zuqc bieqc yietc poux nzangv mingh. Mbuo zuqc jiex wuov ngaanc bung mingh oc, jiex wuov ngaanc bung mingh. Ninh mbuo bieqc wuov poux nzangv mingh oc. Mv baac maaih mienh camv nyei, maaih mienh camv nyei, maaih camv poux nzangv nyei, bieqc jienv gan jienv mingh. Mv baac ninh mbuo bieqc norm nzangv mbuo buatc taux, mingh taux Ziouv Yesu, ninh mbuox ninh sai-gorx mi'aqv, Mbuo mingh wuov ngaanc bung, wuov ngaanc bung ziqc ndoqv, wuov ngaanc bung aqv. Mbuo mv zuqc nzauh. Ninh mbuox liuz ninh mbuo, ninh daaih bungx laangc hnyouv bieqc ga'ndiev, nzangv ga'ndiev mingh, njien-youh nyei m'njormh. Mv baac maaih ziangh hoc maaih domh nziaaux daaih, maaih domh nziaaux daaih borngz nziaaux duih mbiungc hlo, wuom bieqc nzangv, ninh mbuo zungv nzauh heix oc, nzangv buangv yiemx ninh mbuo, nzangv mbienv fai oc, ninh mbuo zungv zuqc ndortv ninh mbuo maengc zuqc daic oc. Mv baac Ziouv Yesu njien-youh, njien-youh nyei m'njormh, mv gunv taux mv baac taux ninh oc, ninh bueix jienv ga'ndiev, mv baac ninh sai-gorx zungv gamh nziex gau oc, gamh nziex gau, mv oix daic, mv oix bun nzangv mbienv, mv oix bun ninh ndortv wuom oc. Liuz ninh mbuo heuc ninh mbuo nyei, heuc Ziouv Yesu nyie daaih oc. Ziouv Yesu dongh sin, Ziouv Yesu maiv caux ninh mbuo gorngv oc, maiv mbuox ninh mbuo. Ziouv Yesu mingh hatc, mv deix wuom, mv deix nziaaux dingh nzengc mi'aqv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv in oc, in and out naaiv, mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, mbuo cuotv loz-hnyangx mi'aqv oc. Mbuo nyei maengc, hei mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo nyei relationship weic mbuo nyei spouse fai mbuo nyei auv fai, mbuo nyei maengc beginning of the year fai mbuo make a New Year resolution fai, mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc naaiv, mbuo nyei maengc maaih njien-youh buangv nzengc mbuo nyei maengc. Maaih some excitement oc, maaih expectation in our life too. Weic zuqc mbuo maaih goal, mbuo se siang goal, mbuo se siang enjoy yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorngv mbuo nyei maengc, oh, norm hnyangx fai, bieqc norm siang-hnyangx, yie mv in and out nyanc hnyangx, maiv no more aqv. I take care of my body oc. Oh, yie maaih gox daaih maaih ziangh-gaam aqv, junc fai, ziangh junc camv fai. Yie zuqc take care of myself aqv. Bun yie nyanc ga'naaiv, nyanc longx nyei ga'naaiv, mv dungx nyanc junc nyei ga'naaiv fai nyanc nzauv nzaaih ga'naaiv fai oc. Yie zuqc mingh join gym fai oc. Yie zuqc mingh join gym, exercise, goux nyei buonv-sin longx fai oc. Fai nyei fiem-fingx fai, nyei eix leiz fai oc, zoux daaih bun yie mbuo i hmuangv horpc fai, maaih waac camv fai, da'haav fai, Bieqc norm year is gonna change oc. You will have that expectation. Why oc? Why we have that expectation? And why do we have so much excitement in our life? Liuz mbuo maaih joy daaih se hnyouv, weic zuqc mbuo mauv jienv gorngv, okay, if I enjoy gym, okay, if I go work out, I'm gonna be in shape, right? So that bring joy to you. You have expectation. If you say, hey, you know, you gotta change my personality, nyei fiem-fingx fai oc, yie mv gorngv yie maaih ga'qiex fai, yie tiuv nyei ga'qiex, fai yie gorngv waac camv fai oc, yie mv maaih noic fai yie tiuv daaih, hnangv nor yie relationship longx jienv mingh mi'aqv oc, yaauc jienv mingh mi'aqv. So mbuo nyei beginning of mbuo nyei life naaic, in our relationship oc, fai yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem beginning of the year, New Year resolution naaiv, mbuo gorngv mbuo tiuv mbuo nyei maengc oc, tiuv daaih bun mbuo duqv longx oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc, okay, we also have time in our life. Take a toll on us and put our place, okay, and put us in a place that rob us from our joy, okay? Replace our joy, okay? Mbuo nyei joy dongh laai nzengc mi'aqv oc. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mv baac fih hnangv nyei. Yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac maaih kouv nyei, daaih gengh borqc taux mbuo nyei maengc. Maaih ga'naanh nyei jauv gengh borqc taux mbuo nyei maengc, okay? Lingh dorngx mv deix jauv naaiv, okay, mbuo maaih njien-youh nyei ziangh hoc aqv, mv baac maaih mv deix la'nyauv jauv daaih tiuv nzengc bieqc mbuo nyei maengc mi'aqv. Take over mbuo nyei njien-youh mi'aqv. Take over mbuo nyei expectation mi'aqv. Take over mbuo nyei excitement oc. Mbuo jangx gaax hnangv gorngv mbuo, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh ih zanc naaiv yiem dorng jaa nzengc nyei mienh oc. Mbuo beiv mbuo mangc gaax mbuo, mbuo ziangh lorz buatc mbuo nyei cai-doix ziangh hoc, yie mbuo nyei sieqv dorn fai mbuo lorz buatc mbuo sieqv dorn fai, mbuo sieqv dorn lorz buatc mbuo jangc dorn fai oc. Dongh mbuo ga'jangv lorz buatc mbuo ziangh hoc mbuo ndongc haaix nyei a'hneiv, mbuo ndongc haaix nyei jorm hnyouv oc, mbuo ndongc haaix maaih happiness yiem mbuo hnyouv. How much joy in our heart, right? But when it comes time, daaih maaih ziangh hoc jiex ziangh hoc mingh, right? Mbuo gorngv waac caux ninh mbuo gorngv phone, gorngv waac daaih maiv hiuv ndongc mueiz dorngh gaam, mueiz dorngh mv ndongc mbuo gorngv nyei waac caux mbuo nyei auv, mbuo nyei girlfriend gaam, okay? Mbuo gorngv waac nyei maiv ziangh hoc ndongc mbuo nyei caux mbuo jangc dorn gorngv nyei waac gaam oc. Ninh mbuo gorngv mbuo yie mbuo haiz zuov mv duqv buatc ninh mbuo, okay? Ninh mbuo mv juangc laangz mbuo zuov mv duqv taux ninh mbuo, caux mbuo caux nziaauc, duqv caux ninh mbuo gorngv waac, duqv caux ninh mbuo buatc oc. Mv baac mbuo duqv caux yie dorng jaa jienv, okay? Lauh deix hnyangx fai, i hnyangx fai, biaa hnyangx fai, 10 hnyangx fai, 15 hnyangx fai, dongh mv deix mbuo, dongh mbuo jangx taux mbuo buatc dongh mbuo gorngv, "Man, baby," oc, fai, "Man, honey," oc, "I can't wait to see you," oc, "I miss you so much," oc. Mbuo gorngv deix waac gaam, gorngv waac daaih ceng orn ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh deix naaiv. Mbuo in turn mbuo use gorngv, "Man, meih daaih ga'naaiv naaic, ndongc naaiv lueic oc. Meih daaih ga'naaiv zoux sic naaiv cuotv yie oc." Hnangv nor, hnangv nor mbuo tiuv mbuo nyei waac hnangv nor, right? It will praise our joy mi'aqv oc. Tiuv mbuo nyei njien-youh nyei hnyouv mi'aqv. So mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc hnangv nor, okay? Fai mbuo buangh zuqc mbuo nyei, mbuo butv baengc fai oc, mbuo maaih baengc nyei jauv gunv taux mbuo fai oc, gunv taux bieqc taux mbuo nyei maengc fai. Mv deix jauv naaiv zorqv nzengc mbuo nyei njien-youh nyei hnyouv, dongh mbuo mbenc ziangx mbuo njien-youh nyei oc, bun mbuo duqv nyei bieqc mbuo siang-hnyangx, yiem mbuo nyei relationship fai oc, yiem mbuo hmuangv doic naaiv, it will replace all those things oc. But all we wanted to do is, all right, at that time when we feel oc, maaih mbuo haiz mbuo nyei maengc ga'haiz kouv gorx, okay, haiz mbuo i hmuangv kungx haaix zanc hauv jienv yiem, nzaeng jienv jaax yiem, haiz mbuo hmuangv doic haaix zanc maaih jienv problem, maaih problem, maaih problem yiem jienv mbuo maengc hnangv oc. Mbuo zuov zuov taux gorngv jiex norm hnoi, man, we have so much bad day at work, right? We cannot wait till 5 o'clock come, so we get to go home oc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux gong naaic zungv caux mbuo gong-ziouv mv bieqc hnyouv fai ni, fai caux mbuo gong-doic mv bieqc hnyouv fai ni oc, mbuo zungv zunv taux mbuo gong ziangx oc, fai mbuo i hmuangv oc, zoux deix baav maaih deix baav, mbuo maaih deix baav daaih hauv nyei jauv. Mbuo daaih hauv liuz daaih mbuo zueiz jienv mbuo ganh maiv feel uncomfortable, okay? Mbuo feel uncomfortable hnyouv hmuangx yie, yie hnyouv hmuangx bun meih, zoux mbuo ganh zungv pengx yiem oc. Mbuo zungv zuov duqv taux norm hnoi jiex, mbuo zuov duqv taux norm hnyangx jiex oc. Yiem mbuo maengc gorngv buangh zuqc mv bieqc hnyouv caux mbuo hmuangv doic fai, mv bieqc hnyouv caux mbuo fu'jueiv fai, mv bieqc hnyouv caux mbuo laangh fai, caux mbuo mbuangz fai oc. Mv deix jauv daaih gunv nyei mbuo naaiv. All we wanted to do, all right, just want oc. So sometimes, okay, mbuo nyei relationship oc, maiv gaax waac gorngv relationship on the rock oc. To me, relationship on the rock, gorngv taux mbuo nyei mienh waac naaiv, it doesn't make sense to me. Mv baac mbuo gorngv mbuo nyei relationship on the thorn naaiv gauh make sense to yie oc. Gorngv mbuo benx mbuo nyei mienh waac naaiv oc, gorngv mbuo nyei cai-doic bun mbuo nyei relationship naaiv, mbuo nyei kungx haiz haaix zanc maaih njimv jienv baqv jienv baqv jienv mbuo nyei hmuangv doic, haaix zanc baqv baqv jienv mbuo nyei hmuangv nyei jauv-louc, haaix zanc baqv baqv jienv mbuo nyei hnyouv. No matter what relationship is, with our boss, with our coworker, we all feel, always feel that thorn, okay? Walking on us nyei. Norm nqimv laic gorngv, nqimv hmuangv nzengc yiem mbuo nyei relationship naaiv, gunv yiem norm dorngx oc. Haaix zanc yaac baav jienv baav la'nyauv la'nyauv jienv mbuo, zoux mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac mun, zoux mbuo dorngx-faam haaix zanc la'nyauv, zoux gau mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh kouv, zoux gau mbuo mau gorqv, mbuo deix baav mbuo zungv buangh zuqc baengc nyei jauv gunv caux mbuo fai ni. We have cancer. We have, like, we have to do dialysis, okay? We have high blood pressure, diabetes, no matter what it is, right? We take a toll on us, make us feel weak, okay? Mbuo maiv lamh kaux. Mbuo maaih baengc gunv jienv mbuo buonv-sin, mbuo buonv-sin mau, zoux bun mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv nyei mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz mv deix jauv naaiv gunv jienv mbuo, all we wanted to do, right? Jiex daaih norm hnyangx naaiv, gorngv mbuo buangh zuqc kouv nyei oc, yaac fih hnangv. Gorngv mbuo duqv buangh zuqc Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo maengc fih hnangv. Gorngv mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc yiem mbuo 2018 naaiv, jiex daaih norm hnyangx naaiv, la'nyauv nyei jauv yiem mbuo nyei hmuangv-doic fai? La'nyauv nyei jauv yiem mbuo jiu-baang fai? La'nyauv nyei jauv yiem mbuo fu'jueiv fai oc? Mbuo fu'jueiv doqc sou qiemx zuqc nyaanh fai? Oc, mbuo fu'jueiv doqc sou oc, ninh mbuo qiemx zuqc gong fai oc? Qiemx zuqc cong-mengh fai? Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv haih hnangv zoux mbuo jouh Tin-Hungh hnangv oc. Mbuo zungv zuov mbuo hmuangv-doic maaih baengc fai? Mbuo ganh buangh zuqc maaih baengc fai oc? Maaih ปัญหา daaih bieqc mbuo nyei maengc fai? Mbuo zungv nangc duqv jiex norm 2018 mingh oc. Fai Tin-Hungh ceix fuqv longx bun mbuo oc, goux jienv mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv, o, meih Tin-Hungh aac, laengz zingh gorngv meih. Mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc mv baac meih bun yie maaih gong zoux nyei. Mv gunv yie gong-ziouv mv nangc yaauc, yie gong-nziaauc doic mv nangc caux yie bieqc hnyouv, mv baac liuz bun yie maaih gong zoux. Mv gunv yie fu'jueiv mbuo doqc sou, mingh college, mingh university doqc sou, ninh mbuo qiemx zuqc nyaanh, ninh mbuo qiemx zuqc gong, mv baac liuz bun ninh mbuo maaih cong-mengh, ninh mbuo mingh kauv horqc dorngh, bun ninh mbuo duqv zipv education oc. Mbuo zungv mv duqv zipv education naaiv. Yie laengz zingh, no matter what it is, right? If we have so much blessing, we can't wait to be 2019 to receive more God's blessing in our life. If we don't, we have so much complication in our life, so much difficulty in our life in 2018. We can't wait to be into 2019, no, for the 2018 to be over in our life, right? So when storm came into our life, okay, we failed to see the other side. We lost our vision. We can't see what God have in store for us, okay? What God have in store in 2019? What have God have in store for us in the other side? Yiem mbuo nyei maengc, gorngv mbuo duqv buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo qiemx zuqc nyaanh fai ni, qiemx zuqc gong fai ni, ih hmuangv haaix zanc nzaeng nyei jaax fai ni, mbuo fu'jueiv haaix zanc norm hoz jienv bun mbuo fai ni, mbuo nyei duqv dauh mbuangz nor, mbuo gorngv aav, maengc naaiv mv benx nor, duqv dauh mbuangz mv hnamv mbuo, fai duqv dauh laangh daaih mv nitv mbuo oc. Gunv maaih mv deix jauv fai ni oc. Gorngv maaih mv deix jauv daaih gunv jienv mbuo nqorngv-famv, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei m'zing, mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei fuqv, ninh mbenc nyei fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo la'kuqv naaiv mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv nyei haaix zanc mingh hnamv jienv, mv mbuoqc jienv, mv mbuoqc jienv mv deix jauv. Mv mbuoqc nyei laangh mv hnamv yie, mv mbuoqc nyei mbuangz mv hnamv yie, mv mbuoqc nyei fu'jueiv mv muangx waac mv doqc sou, mv mbuoqc nyei nqox qiex beiv gorngv waac hemx yie, mv feel appreciate bun yie, mv mbuoqc nyei auv mv muangx nyei waac, gorngv nyei gorngv nyei mv bieqc hnyouv, right? Mbuo maaih mv deix gunv jienv mbuo nyei maengc. We forgot God's blessing, okay, for us. Mbuo la'kuqv gorngv, o, Ziouv Tin-Hungh, ninh bun mbuo duqv mv dauh auv. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh gorngv ninh bun mbuo duqv mv dauh nqox. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh gorngv ninh bun mbuo duqv mv dauh jueiv, duqv mv dauh mbuangz, mv dauh laangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih maaih guaax fun, mbuo haih maaih family daaih longx oc. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. We got to see, we are in the other side, okay? Mbuo zuqc buatc hnangv mbuo Ziouv Yesu mbuo bieqc jienv nzangv naaiv, hnangv ninh sai-gorx naaiv, ninh korv bieqc jienv nzangv, jienv nzangv gu'nyuoz hnangv, okay? Ninh mbuo mv buatc haaix nyungc aqv. All they see is the storm, the wind, the rain, oc, nzangv wuom bieqc, wuom bieqc jienv daaih hnangv. Maengc ndortv, maengc ndortv, daic loh, daic loh, ninh nyei nor, nyei nor hnyouv bieqc nor, ninh mbuo hnamv, maengc daic loh, daic loh, mbuo zungv duqv bieqc norm nzangv ga'yaauc maah. Lungh guaax bieqc norm nzangv daaih caux nyungc, lungh duih mbiungc daaih mbuo ndortv maengc yiem naaiv nzangv nyei ndortv nyei naaiv mbuo hnangv zoux oc, maiv maaih haaix nyungc tengx mbuo. Ninh mbuo mv buatc naaiv, ninh mbuo buatc naaiv. Mv baac Ziouv Yesu nyungc, Ziouv Yesu ninh hiuv duqv gorngv, okay, ninh mbenc ziangx ninh mbuox ziangx sai-gorx yie mingh wuov ngaanc bung. Ninh mv zuqc nzauh oc. Ninh fungc gorngv, hey man, you know what? I came down to earth, okay? I was born in the manger. Yiem cuotv seix yiem maa zoh naaiv gu'nyuoz, yiem maa laangh gu'nyuoz naaiv. Am I gonna die in that shipwreck? Yiem the middle of the water naaiv, norm sea naaiv, bun jangx zuqc bun wuom yiemx yie nyei maengc ndortv naaiv aqv? No. Because ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih ziepc nzaangc zaax juv jienv ninh nyei, ninh yaac zuqc nzioux mienh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh jiex maengc bung mingh, ziouc daaih mingh oc. wuov maengx bun mingh. Maaih mienh ninh haih tengx zorc baengc. Maaih mienh muoqv ninh, ninh mbuo baengc longx nzengc. Maaih gong camv bun ninh zoux, ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc mv zeiz oc. Weic zuqc mv baac ninh mbuox liuz mv deix sai-gorx, mv deix sai-gorx ninh gorngv mbuox ninh, mbuo taux zanc mbuo zuqc mv sienx ninh oc. Taux zanc mbuo zuqc mv bieqc hnyouv ninh se haaix dauh oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh ninh mbuox ziangx mbuo, mbuo sienx kaux ninh nduqc dauh, mbuo sienx kaux ninh, mbuo nyei maengc ninh goux longx mbuo. Ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc nor fih hnangv nyei. We all life, okay? We all life. Constantly we feel like we in that boat. Constantly we feel that rain, rain down in that boat, that storm, okay? Shake us, make us feel scared, afraid, okay? Lonely, cold, right? We feel all those feelings, but do not forget, do not forget. Mbuo jangx nyei Ziouv Yesu, okay? Wuov deix sai-gorx ninh mbuo zoux hnyouv zuqc, yietc nyungc zuqc. Ninh mbuo mingh heuc Ziouv Yesu. Ninh mbuo mingh mbuox Ziouv Yesu. Ninh mbuo mv zeiz ziouh ninh mbuo ganh nyei banh zeic, ninh mbuo ganh cong-mengh. Gorngv zorqv tongx qaqv juotv wuom, qaqv juotv wuom oc. Gorngv zorqv zoi ga'naaiv gomv njoux wuom bun mbiungc liemh bieqc nor nzangv, right? They don't do that stuff. They call on God. Mbuo nyei ziangh hoc fih hnangv nyei, okay? When we are in that boat, in that storm, we call on God. How do we call on God? We pray to Him. Mbuo heuc Ziouv Yesu, ninh muangx haiz mbuo, ninh daaih tengx mbuo. What did God do? What did Jesus do? Okay? When the disciple call on Him, Ziouv Yesu zoux, dongh ninh sai-gorx mingh heuc Ziouv Yesu nyei, Ziouv Yesu hemx joux ninh mbuo oc, mv zeiz. What the first thing God do? God go talk to the storm, the sea, and the sea and the storm listen to Him. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, okay? Dongh Ziouv Yesu, mbuo lorz Ziouv Yesu, mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh mv gunv meih nyei baengc, okay? Yie maaih nziaamv-gaangh, nziaamv-hlaang. You need a job, your relationship bad, you have sickness in your life, you have problem in your family. God not go, you pray to God, what God gonna do? God gonna calm those storm, okay? Calm the relationship, calm the sickness, heal the sickness in your life, okay? As we look in the face of 2019, knowing it will bring more storm in our life, right? And it will bring more happiness in our life, okay? Dongh mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyangx mbenc naaiv 2019 naaiv, we know, but we don't know what it is. Maaih zanc mbuo gorngv, man, mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih buangh zuqc, mbuo zuqc buangh zuqc, mbuo zuqc haih bieqc zuqc mv norm nzangv nyei. Mbuo zuqc buangh zuqc ปัญหา nyei mbuo nyei maengc nyei. Mbuo zuqc aengx buangh zuqc ga'naanh nyei jauv nyei mbuo maengc nyei, kouv jauv nyei mbuo nyei hnyouv. Zoux mbuo muoz zungv haih liepc njoux njiec ndaauv, mbuo zungv haih buangh zuqc jauv mbuo zungv mv hiuv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, maaih hnyouv mun nyei jauv haih bieqc taux mbuo, zuov jienv mbuo. There will be disappointment waiting for us, right? We know that because we have experienced it through our life, okay? Mv maaih hnyouv oc, mbuo hiuv duqv gorngv, okay? Mv baac we know that, okay, God will lead us through that storm, okay, in our life in 2019. Mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv maaih hnyouv ปัญหา, mbuo bieqc norm nzangv caux Ziouv zueiz jienv norm nzangv caux ninh juangc jienv norm nzangv bieqc. Mv gunv hnangv haaix nor maaih hnyouv ปัญหา daaih, mv baac Ziouv Yesu ninh tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc, okay? Ninh naaiv norm ziangh hoc caux mbuo yiem. So maaih deix baav ziangh hoc naaic mbuo tiuv, tiuv gorngv mbuo tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei maengc, I change our life, I change my personality, okay? Tiuv nyei fiem-fingx, tiuv nyei maengc, bieqc norm hnyangx yie tiuv, yie tiuv lorqc. But sometimes we forget to leave it out, right? Sometimes we take whatever is in 2019. We cannot let go of it. And we take it out, take it with us to 2019. Just learn to leave it out, okay? No matter how good the blessing is, no matter how bad the difficulty it is, what situation we bring into 2019, we just leave it behind. Mv gunv mbuo maaih hnyouv ปัญหา haaix camv, okay? Mbuo tiuv mbuo nyei maengc, okay? Mbuo tiuv mbuo nyei maengc, mbuo family nyei jauv fai ปัญหา jauv fai, mbuo zuqc guangc nzengc oc. Mv dungx dorh jienv nyiex jienv bieqc mbuo nyei 2019 naaiv. Mv gunv Tin-Hungh ceix fuqv longx haic, goux mbuo longx haic fai oc, mbuo zuqc guangc nzengc yiem 2019. Weic zuqc mbuo hiuv duqv 2019, we receive one blessing. We know we receive more blessing in 2019, right? And so we know that we have complicated situation in our life in 2018. Just leave it behind. Okay, just leave it behind. Don't take it with us to 2019. Don't make, bun ninh mbuo haih ziangh caux jienv mbuo nyei maengc. Another day of living with us, another day oc. Mv deix problem learn to leave it behind, okay? And one thing oc, we don't need a lot of friends, okay? Many people that think we need a lot of friends. We need a lot of people in our church. That's not true, okay? You only need a few friends and a few people in your church that will care about your church, that will care about you, right? You think you have a whole bunch of friends, if they don't care about you, what can I do, right? If you need a big church, mega church, fill it with thousands and thousands of people, if they're not really God-serving people, it doesn't matter, right? You need a church who will pray for you. Your fellow church member who will pray for you, pray for your church. You will need a friend who will pray for you, who will come to your house, take their time, busy time off, and come to your house. When you face difficulty in your life, they will cry with you and walk with you and pray with you. You need those kind of friends. You don't need a lot of friends. Or you need probably one friend, two friends, right? Mbuo zaah mbuo maengc zeiz mv zeiz? Mbuo gorngv mbuo ziangh hoc yie zuqc longc nziaauc doic camv, yie zuqc maaih cong-mengh fai maaih mengh fai oc, maaih mienh oix yie camv, yie zuqc lorz mienh camv yiem nyei maengc, yie zuqc maaih jiu-baang mienh camv yiem nyei jiu-baang. Mv baac mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax, mbuo longc naaic mbuo mv zuqc longc jiu-baang camv. Mbuo zuqc longc jiu-baang mienh zueiz jienv naaiv dongh ceng Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc longc mbuo nyei doic, mbuo nziaauc doic, pong-youv doic naaic, dongh za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh hnamv mbuo nyei deix mienh. Dongh ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo nyei zoux gong ndongc haaix kouv, mv gunv ninh mbuo hmuangx doic maaih ปัญหา ndongc haaix camv, mv baac gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih baengc, mbuo maaih ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv maiv baengh orn, mbuo mueic liouc njiec ndau, ninh mbuo zorqv jienv ninh mbuo ziangh hoc mingh taux mbuo biauv nziaauc mbuo, nanv jienv mbuo buoz, caux mbuo gueic yiem Yesu Tin-Hungh nza'hmien, daux gaux weic mbuo, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc mv deix mienh hnangv zeiz oc. Mbuo mv zuqc mienh hnangv. Gorngv mbuo maaih gorngv dauh nziaauc yietc dauh mienh hnangv, yietc dauh nziaauc doic fai yietc dauh jiu-baang mienh, daaih tengx mbuo, daaih daux gaux mbuo, daaih nziaauc mbuo, hnamv daaih tengx orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo njien-youh nzengc, tengx mbuo nitv fatv nzengc Tin-Hungh, duqv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc hnangv oc. Yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor naaiv mbuo gengh gorngv, mbuo gorngv, okay, if you got a few friends who call on you, if you got a few friends who check up on you, okay, if you got a few friends who love you, you are blessed beyond this world oc. Mbuo hnamv mangc gaax zeiz mv zeiz? Hnangv gorngv mbuo maaih nziaauc doic, okay, lauh deix mv buatc mbuo daaih zoux leiz-baaix fai? Lauh deix mv buatc mbuo oc, gorngv, yie jangx haic meih, yie tov caux meih gorngv waac. Mbuo zungv haiz oc, mbuo tengx gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo gorngv, man, yie duqv mv dauh pong-youv doic, at least ninh jangx taux mbuo. Sometimes mbuo zungv hiuv duqv, right, mbuo mienh mv buatc mbuo laaix gorngv mbuo nyei life, people look, okay, da'hnangv last week gorngv nor, mbuo nyei doic sou doic bieqc 20 hnyangx aqv, mv buatc. They look at our life, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih hmuangx doic, okay, maaih naaiv, they think our life is so good, we don't have any problem. Each one of us, we have our own problem. We have our own struggle, right? Sometimes we face stuff that so much, zoux mbuo hnyouv mun gorx, zoux gorngv mbuo zungv haiz namx hnyouv gorx oc, maiv lamh kaux gorx, mv baac mienh mv hiuv duqv. Mv baac gorngv mbuo duqv dauh mienh guaix daaih korv taux, ei, jangx taux meih nyei oc, meih hnangv nor lauh deix mv buatc meih nyei oc, fai meih taux meih biauv tengx meih daux gaux oc, mv zuqc naaic gorngv meih buangh zuqc, buangh zuqc nyungc fai oc, mbuo zungv caux meih daux gaux, naaiv nyungc buoz daux gaux. Mbuo zungv njiec hnyouv gorx, a'hneiv gorx. Gorngv mbuo duqv yietc dauh mienh daaih hnangv nor, mbuo zungv haiz laengz zingh Tin-Hungh gorngv zeiz oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv taux mbuo, mbuo zungv a'hneiv gorx yiem mbuo nyei maengc oc. So yiem mbuo nyei maengc, okay, mbuo maiv dungx la'kuqv. Hnangv jangx gorngv nor, maiv dungx la'kuqv. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Sometimes naaic mbuo naaiv lueic, okay, mbuo lueic, mbuo daaih lueic. Mbuo zuqc se mbuo lueic, mbuo maiv oix daux gaux caux Tin-Hungh, okay. Mbuo haiz fin-saeng gorngv nyei, mbuo haiz mienh gorngv nyei, okay. Mv baac mbuo ganh mv daux gaux, okay. Mbuo mv jouh, mbuo just don't, it's not very, very in our heart. Haaix zanc daux gaux tov Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie haaix zanc jangx zuqc gorngv, wuov zanc domh mienh njaaux mbuo buonv orv ziangh hoc, mbuo buonv orv lorz buonv orv ziangh hoc, okay. Domh mienh gorngv, da'faanh haaix ndau meih saa jienv loz mingh naaic, meih lorz mba'mbopv nyanc biouv siqv nzengc naaic, meih zuov jienv buonv duqv. Fai meih maaih zingv wuom meih zueiz jienv naaic, meih mba'mbopv yiem jiex nor dorngx naaic, meih zueiz jienv naaic, zuov jienv duqv mbopv buonv nor oc. Domh mienh mbuox jiex mbuo nyei, mbuo haiz nyei, mbuo hiuv nyei, norm mbong mbuo mingh yangh nyei saa gauh kouv nzengc, za'gengh buatc hnangv mba'mbopv nyanc biouv siqv nzengc, maaih wuom yiem jienv ndau. Mbuo muangx fai mv muangx? No, mv listen. Mv listen to domh mienh, okay? Mv duqv nyungc, mv duqv nyungc. Why? Why mv listen? Because mbuo saa jienv mbong naaic hnangv, yie buatc mbopv nyanc biouv siqv nzengc lorqc. ndaix si nyei mbuo? No, I don't see no bone, right? Yie buatc wuom nyei daaih lorqc, buatc mbong wetv ndau buangv daaih lorqc, right? Ndaix si nyei mbuo? No, I don't see no bone. Okay. So yie buatc norm horngz ndiangx ga'nyiemz deix, wuov norm buatc ndiangx ga'yaauc deix. Naaiv norm maaih wuom lorqc, maaih orv lorqc. Saa jienv mingh, saa jienv mingh, right? Mingh taux naaic, mv buatc nyungc, mv taux mv buatc nyungc, right? Mv duqv nyungc, mv duqv nyungc, right? Weic zuqc mbuo haiz nyei, okay? Mienh mbuox nyei, mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo mv gaengh zueiz jienv. Mv gaengh zueiz jienv. Ih zanc nor hiuv duqv gox daaih mbuo hiuv, okay? Mv baac mbopv nyanc siqv daaih naaic, doesn't matter, just don't go. Maaih mbopv nyei dorngx, okay? Ninh mv gaengh daaih lorz ninh la'hnaangx nyanc, ninh mv gaengh daaih hopv wuom ziangh hoc hnangv. All you do, just sit right there, wait for it, they will come, right? Mv hiuv duqv daaih hnangv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh mbuox mbuo maaih haaix nyungc ปัญหา, maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen sienh zuqc yiem naaiv baamh gen nyei. Tin-Hungh mv gaengh njiec da'nyeic nzunc. Mv daaih sienh mv gaengh duqv zueiz jienv nyei dorngx. Dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc jienv nyei dorngx benx wuov, mv duqv gaengh duqv wuonx yiem jienv naaiv. Mbuo nyei maengc haaix zanc yaac zuqc bieqc jienv norm nzangv. Maaih ปัญหา yiem mbuo maengc, maaih ปัญหา yiem mbuo hmuangv doic, maaih ปัญหา yiem mbuo i hmuangv, okay? Maaih ปัญหา caux mbuo hmuangv jueiv. Mv deix jauv maaih ปัญหา yiem mbuo jiu-baang. We know that, okay? But we will be sitting in the same boat as Jesus, okay? Mbuo zuqc caux Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh zuqc caux mbuo zueiz jienv yiem mbuo nyei maengc, caux mbuo juangc norm nzangv zueiz jienv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zuqc mingh heuc Ziouv Yesu. Mbuo la'haiz gamh nziex mbuo zuqc mingh heuc Ziouv Yesu oc. Mbuo mv dungx kuv naaic, okay? What storm you have in your life? Your relationship with your spouse? Your relationship with your family? Your relationship with your children? You need a job? You need healing in your life? What is in your heart that make your heart, zoux meih nziu maiv baengh orn? Haaix nyungc zoux bun meih mueic haaix liouc jiex ndaauv? Haaix nyungc zoux bun meih bueix mv njormh? What storm is in your life? Call on Jesus. Go talk to Jesus. He will calm the storm. He will heal you. Meih ปัญหา Ziouv Tin-Hungh tengx mbenc mi'aqv. Meih lorz Ziouv Tin-Hungh hnangv, okay? Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx bieqc nzangv jiex wuov ngaanc bung, okay? Ngaanc bung ndaaih. Ziouv Yesu caux wuov deix sai-gorx bieqc norm nzangv, maaih camv norm nzangv nyei oc, maaih camv norm nzangv gan jienv mingh. Mv baac maaih norm nzangv dongh wuov deix sai-gorx duqv caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, heuc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei baamh gen fih hnangv maaih camv mienh camv nyei oc. Haiz Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu, mv baac nungx Ziouv Yesu. Mbuo mv deix mienh daaih hnangv mbuo sai-gorx nor, mbuo caux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu benx mbuo nyei. Mbuo caux ninh bieqc norm nzangv, ninh caux mbuo bieqc norm nzangv. Mv baac dongh mv deix mienh naaiv, okay, deix mienh naaiv baamh gen hnangv nzangv camv nyei gan jienv mingh naaic, okay. Weic mbuo nyei daux gaux mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, njoux mbuo. So the storm your life, okay, that you're facing right now, or maybe gonna face, is the glory of God, okay? Mbuo maaih nyei baengc, okay, mbuo maaih nyei hmuangv doic nyei ปัญหา, mbuo maaih hnyouv mun nyei ziangh hoc, mbuo maaih mv bieqc hnyouv nyei ziangh hoc, hnyouv namx nyei ziangh hoc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc, okay, mbuo haiz kouv gau maengc daaih mv benx orqc. Haaix zanc maaih ปัญหา bieqc jienv mbuo maengc, haaix zanc maaih deix ginv daaih ndoh ndoh jienv mbuo jaang orqc, baqv jienv mbuo nyei maengc, baqv jienv mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo hnangv mbuo maengc mv benx, mv benx orqc. Tin-Hungh mv zeiz gorngv bun mv deix mv benx nyei jauv naaiv, mbuo zipv mv benx jauv naaiv, weic zuqc mbuo buangh mv deix jauv mbuo nyei maengc naaiv mbuo heuc Tin-Hungh. It will glorify God. Bun Tin-Hungh duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. God heal your sickness, okay? God give you a job. God make your relationship with your children, with your family, okay? With your husband, with your wife. God will use it to bring glory to Him, okay? Mbuo lorz ninh, mbuo heuc ninh. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyungc, mbuo buangh zuqc nyungc mbuo nyei maengc, mbuo heuc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnamv daaih mbuo jouh mv duqv oc. Mbuo fu'jueiv maaih naaiv baengc naaiv camv, ndongc naaiv nyei kouv, nzauh gau hnangv nor oc. Mbuo mv dungx dorh norm o, mbuo dorh gorngv o mbuo maengc mv benx. Gengh maaih mv yaac jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh, mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo buangh naaiv, weic zuqc mbuo duqv zipv ninh nyei fuqv, weic zuqc duqv mbuo zipv ninh porng haic nyei hnangv yiem mbuo maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie buangh mv deix ปัญหา, mv baac maaih meih zoux nyei Ziouv. Maaih meih zoux nyei Ziouv, yie heuc meih daaih tengx yie yiem nyei maengc. Tin-Hungh daaih tengx mbuo yiem nyei maengc oc. Mbuo mv zuqc gamh nziex hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo guangc mbuo bieqc siang, bieqc naaiv siang-hnyangx mi'aqv, mbuo cuotv loz-hnyangx daaih, mbuo mv dungx dorh no matter what it is in our past life oc, mbuo nyei jiex daaih nyei maengc oc, mbuo before mbuo nyei life naaiv oc, jiex daaih nyei norm hnyangx naaiv, mv gunv haaix nyungc longx nyei ciouv nyei oc, mbuo se guangc nzengc mingh. Ciouv nyei mbuo guangc nzengc mingh. Mbuo duqv siang-hnyangx, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. Longx nyei mbuo bieqc siang-hnyangx duqv Tin-Hungh ceix fuqv gauh longx bun mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc learn how to leave it behind. Mv gunv maaih mienh zoux dorngc fai ni, maaih mienh gorngv dorngc fai ni oc, Zoux mbuo maiv hnyouv mun fai ni? Zoux mbuo maiv hnyouv mau yiem Tin-Hungh fai ni? Doesn't matter what it is, okay? Just leave it in 2018. Just leave it behind, okay? Guangc nqoi mingh. We'll come into 2019. Each day we walk closer and closer to God. We only look for God's blessing in our life, okay? God's joy in our life. Mbuo mangc jienv naaic, mv dungx bun deix ga'naaiv aengx ndaam nyei loz nyei ga'naaiv daaih zoux bun mbuo hnyouv, kuonx nyei mbuo hnyouv mingh naaic. Mv dungx dorh deix jauv daaih kuonx nyei mbuo hnyouv oc. Mbuo laengz zingh oc.